Lamizik, li kouma enn pie, sa, anfet. E parfwa, nou pran lagitar, nou dir, be, nou gagn lide par la, be, nou dir, be, de lakor. Apre, nou koumans ekrir enn de zafer. Nou gagn inspirasion, enn bann text ki pe arive dan nou lavi toulezour, seki pe arive aster la, enn bann zafer ki nou anvi sanze, enn bann zafer ki nou trouve, ke se swa lamour, ke se swa laktialite, nou ena ekrir lor gouvernman, lor sa bann zafer la. Enn zafer ki mari inportan kan zot fer enn morso, se pa zis seki zot trouve la, la, kouma, me, bann zafer pe pase, tou sa bann zafer la. Me se osi kouma to anvi trouv zafer la, twa. Pa zis ekrir enn zafer, ekrir enn text. Zis kouma dir, to pe trouv, sa pe fer koumsa, to bizin, be twa kouma to anvi trouv li, twa. Be, ekrir enn text, ekrir enn text, kot kouma to trouv lavi, kouma to trouv lemond. Be si to trouv lavi, bon, to trouv lavi enn sertenn kalite zimaz, ki to ti a kontan toultan li pas koumsa, be, ekrir enn zafer lor la. Parski sak fwa kan to sante, kouma enn lapriyer, to pou repet sak mo, sak fraz, to pou repet refrin la souvan, souvan. Donk, dan refrin la, met enn zafer kouma exakteman to anvi trouv lavi toulezour. Li fasil, li. Li fasil. Ki to ti a kontan gagne? To trouv twa, to leve kouma enn bilioner. Enn dimoun ki ena ta kas, ki ena boukou, boukou lakaz, loto, sa bann zafer la. Me ekrir enn morso ki to trouv twa koumsa. Ekrir so refrin ki to posed sa bann zafer ki to pe rode la. Parski sak fwa to pou sant li, li kouma enn lapriyer ankor, mo redir li. Li pou ale, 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 ale. Kot finalman, to mem to pou gagn sok. Parski zafer la pou realize li. La to finn gagn text la, la. Inn ariv ler met lamizik. Pa zis ekout partou, tann tel stil pe zwe, sa pou mari marse, sa pe mari marse, sa la pe touye, non. Zot inn fer zot zafer. Parski sa lamizik ki ti ena avek sa text laba la, inn fer pou sa dan sa moman la, manier ki dimoun ki pe sant sa, kouma li ti anvi trouv li. Me mwa, mo pe koz twa aster, kouma nou fer lamizik la, ar sa text to pe al ekrir la, la, kouma to anvi trouv lavi la. Be lamizik la, avan tou, to poz enn bann kestion. Premie kestion to dimann li, to dir li mersi. Mersi avan tou, parski sa lamizik la, li pou vinn enn avek sa bann parol ki to'nn ekrir la. Koz ar lamizik la. Apre dimann lamizik la koumsa, e, ki to pe rode twa? Ki pe bizin ladan la? Eski pe bizin enn zafer pli dansan, enn zafer pli balad, pli dousman, pli kalm? Ki pe bizin ladan? Pran to letan. Pran to letan, koz ar li. Parey kouma to koz ar to Bondie. Pran to letan, to koz ar li. Li pou donn twa enn bann repons ki, enn bann zafer ki to panse, non, sa pa pou marse. Non, be fer samem. Parski pa get la twa, gete kouma li pou vini apre kan li fini. Parey kouma enn pie. Enn pie li koumanse, so bann ti lagrin, so bann zafer. To aroz li toulezour, to aroz li, to aroz li. To pa kapav dir pie la, akoz enn pie koko lot kote laba, li bizin vinn exakteman kouma pie koko la. Non, be li pou pous dan so manier li. Li pou pouse manier kouma to plant li. Manier to plant li, to aroz li toulezour, to pran li kont, to koz ar li. Be lamizik to koz ar li, se parey. To pou gagn bann sertenn ritm ki pou vini, kot to koumans. To pena linstriman pou zwe sa, be koumans ek enn latab, ek to lame, to ena de lame la, fer son sa. To konpran, se pa to tann zafer koumsa. To koumans sante, sante. Da, da, di, da, da, da. Pe inport ki melodi ki to mete ladan. Oubien si enn zafer bien kalm. To de lame. Se enn mari kado ki to gagne sa. Parski tou trouv ladan la. To ritm trouv ladan. Deziem zafer, ena linstriman, mwa zot kone bas, ena pe servi li bas akoustik, kontrebas, oubien bas sintetizer, oubien mem bas vokal, bann lavwa bien grav, li fer enn laliny bas. Be, mo panse to laliny bas, se to sa son ki to fer kan to tann enn zafer, dizon par exanp, enn morso mo ti pe tande gramatin, laliny bas la res dan mo latet. Dou, tadap, dou, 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 tadap, dou. Se enn laliny bas. Enn zafer pli kalm. Dou, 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 dou. Pe inport kouma to tann bas la dan to latet. Pa dir akoz, non, mo pa inn etidie lamizik. mo pa'nn etidie tel zafer, mo pena tel zafer, mo pena tel linstriman pou mo fer sa. Non, linstriman se tomem sa. To pe kapav fer gitar ar to de lame, kouma to pe kapav fer bas ar to labous. Sa se bann zafer ki apel lakor. An term mizisien, nou pou kree li larmoni. Sa osi, bon, nou bizin enn ledikasion pou nou konn tel larmoni, apel sa tel nom, tel larmoni, apel sa tel nom. Me to kapav koumanse ar tomem. Bliye sa bann nom la. To tann son la dan to latet. Li kapav enn zafer ki to pe kas enn poz anba enn pie, to pe tann zwazo pe fer enn bann son, fey pe fer enn bann son, me kan tou sa la melanz ansam, tou sa, to pe trouv sa zoli. Be seki kouma to fer, to sey avan tou, to kre sak detay ki to pe tande. Si par exanp to tann zwazo, zwazo pe fer piok, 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 piok. To tann enn son enn dibwa, tchi. To tann bann zafer la. Korek la, hein? La to gagn larmoni. Aster pou kapav anrezistre tou sa la, to ena enn telefonn. E telefonn la ena enn voice recorder lor la. To kapav anrezistre seki to le. Sak detay ki to tann dan to latet. Kan lamizik la pe koz ar twa, to met sak detay. Si la, kote rit to lame, portab la on, so voice memo on, to tap rit la ek to lame. La vinn bas to sipoze fer. Doum, dou, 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 boudou, dou, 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 dou. To anrezistre sa laliny bas la, se parey, dan to voice memo. Sa bann son ki mo ti pe dir boner lor larmoni la, zwazo pe fer tel son, pie pe fer tel son. Pa kas latet, pa krwar kouma dir ki, non, atansion, sa pa, son pa bon sa. Non, non. Fer tomem konfians, parski lamizik pe sorti ar tomem sa. Lamizik pe koz ar twa, pa koz ar mwa, li koz ar twa. Korek la. Aster la, to pran tou sa, to melanz ansam. Ena bann aplikasion telefonn, to zis pran, met ansam. Pa bizin bel konesans teknolozi, sa bann zafer la. Tomem to kapav fer li sa. To pran sa, to melanz ansam. To koumans tann bann zafer aster. Tou seki to tande, se lamizik la pe koz ek twa la. Li kapav to pe tann enn son enn tronpet. Mo ti a kontan enn tronpet par isi. Ekrir li. Mo ti a kontan enn tronpet de tel segonn, dan sa morso ziska tel segonn. Mo ti a kontan enn violon par la. Parey, mem zafer. Kan to gagn tou sa la, korek la, hein? Me to gagn demo. To gagn demo. Aster sa demo la, la, li, korek la, se exakteman kouma lamizik inn koz ar twa. Korek la. To pran sa, la, to vinn Kenny Leonor Production. Korek la, hein? Kenny Leonor Production, ki li pou fer li? Enn lekip, li, enn gro lekip, 66 dimoun. Ena dimoun lor Lasinn, ena lor Lafrans, ena lor Lamerik, ena lor Brezil, lor Lostrali, lor Moris. Be nou lekip, enn lekip mizisien, mixing engineer, mastering engineer, distribision, promosion. Nou, nou la pou pran sa demo la kouma li ti ete, kouma to'nn tann li twa, nou avoy li dan enn lot nivo. Enn nivo kot, kouma dir, kot Kenny, li pou tann demo la, li pou gagn zistwar to lavi ki pe pase dan ler la, ki to pe anvi, kouma to pe anvi trouv lavi. Li pou azout so expertiz, so bann lexperyans ki li gagne o nivo sians, kote prodiksion, ek so kote la, parski Kenny Leonor se enn mizisien, li pou konpran twa, li. Li pou pran to demo avek so lekip, li pou anplifie li. Li fer fim la vinn realite, an 3D. Fim to lavi kouma to pe tande la, li fer li an 3D.